Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Үткән аҙнала өсөнсө һанлы Башҡорт республика гимназияһында Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы, Почет билдәһе ордены кавалеры, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Хәҙисә Ғимран ҡыҙы Кинйәбаеваның юбилейы билдәләнде. Уға 85 йәш тулды. Ул нисек үтеү тураһында киләһе сюжетта. Сараны Башҡорт республика гимназия интернатының Аҡсарлаҡ бейеү ансамбле асты. Ансамбль етәксеһе Рәмилә Амикачева һүҙенән ошондай түңәрәктәр заманында тап Хәҙисә Ғимран ҡыҙы тәҡдиме менән төҙөлә лә. Кисә барышында уны алып барыусы Земфира Усманова юбилярҙың тормош юлы, уның уңыштары менән таныштырҙы. Еңел булмаған бала саҡ, тырышып мәктәптә уҡыған осор, мәктәп йылдарынан уҡ уҡытыусы булыу теләге, һөнәр алғас яуланған уңыштар, ижади эшмәкәрлек һәм башҡалары. Хәҙисә Ғимран ҡыҙы 40 йыл эшләү дәүерендә күпме быуын үҫеп сыҡҡан, тиҫтәләгән бала туған теленең серҙәрен асҡан һәм бынан бигерәк бөгөнгә уның 60-тан ашыу уҡыусылары Башҡортостандың төрлө төбәктәрендә үҙҙәре уҡытыусы булып эшләй. Быларҙы һанап та, баһалап та бөткөһөҙ. Сәхнәгә уны күп йылдар белгән, уның менән бергә гимназия асылғандан бирле эшләй башлап һәм әлеге көнгә тиклем ветерандар советы ойошмаһында эшмәкәрлеген дауам иткән кеше Закир Әхбәров саҡырыла. Ул юбилярға һәр саҡ шулай әүҙем булып ҡалыуын һәм иҫәнлек, һаулыҡ теләне. 1953 йылда Башҡорт дәүләт педагогия институтын тамамлағас, Күмертау ҡалаһында Хәҙисә Ғимран ҡыҙы беренселәрҙән булып башҡорт телен уҡыта башлай. Уның туған телде өйрәнеүгә индергән өлөшөн баһалап бөткөһөҙ тип билдәләй гимназия директоры Фәһим Боҫҡанов. Һеҙҙең эшегеҙ беҙҙең гимназияны ла аяҡҡа баҫтырырға, аны ысынлап гимназия булдырып үҫтереүгә бик ҙур өлөшөгөҙ бик ҙур. Шуға күрә беҙ һеҙҙең эшегеҙҙе дауам итәбеҙ тип ышанам инде. Һеҙ беҙгә һәр ваҡыт килгәндә баһа бирәһегеҙ, һеҙҙең баһағыҙ беҙҙең өсөн ул иң юғары баһаларҙың береһе тип иҫәпләйбеҙ. Шуға күрә хәҙерге заманда хәҙерге ваҡытта һеҙҙең өсөн иң ҙур теләк иҫәнлек, һаулыҡ, туған тумасаларығыҙҙың, балаларығыҙҙың иҫәнлек, һаулығы. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ, беҙ һеҙҙе ихтирам итәбеҙ. Оҙаҡ-оҙаҡ йәшәгеҙ, беҙҙе ҡыуандырып. Белем биреүҙән тыш Хәҙисә Ғимран ҡыҙы Бөрөләр ижади түңәрәген ойоштора, уҡыусылар менән яҙыусылар тураһында эҙләнеү эше алып бара. Бөгөн булһа ул урындағы Юшатыр гәзитендә йыш ҡына баҫтырылып килә. Баҫманың яуаплы сәркәтибе Тәлғәт Шахманов әйтеүе буйынса, Хәҙисә Ғимран ҡыҙының мәҡәләләре ҡыҙыҡлы һәм фәһемле булыуына күрә оҙаҡ ятмай, гәзит битендә сығарыла килә. Уңғар ауылында, Кинйәбай ауылында тыуып үҫкән беҙҙең ардаҡлы шағирәбеҙ Тамара Ғәлиева апайҙың юбилейы бара. Ә беҙҙең Күмертауҙа уҡытыусыларҙың уҡытыусыһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы, беҙҙең башҡорт теле уҡытыусыларының барлыҡ милләттәштәребеҙҙең аҡ инәйе Хәҙисә Ғимран ҡыҙы Кинйәбаеваның юбилейы, 85 йәшлек юбилейы. Был оло байрам, оло байрам. Беҙҙең Юшатыр гәзите коллективы һеҙгә үҙенең ҡайнар сәләмдәрен тапшыра Хәҙисә Ғимрановна. Һеҙгә артабанғы ижади эшегеҙҙә уңыштар теләй. Бынан бигерәк Хәҙисә Кинйәбаева ҡумыҙсылар ансамблен ойоштора. Концерттарҙа сығыш яһағанда үҙе аккордеонда, ҡумыҙҙа оҫта итеп уйнай. Шулай уҡ 25 йыл Умырзая фольклор ансамбленең етәксеһе була. Драма түңәрәген алып бара. Кинйә Арыҫланов исемендәге фольклор коллектив барлыҡҡа килеүенә лә ҙур өлөш индерә. Ул ваҡытта бит инде бына үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ әле. Хәҙерге заман менән сағыштырғанса энтузиазм. Хәҙер аҡсаға ни әйтәбеҙ? Ә ул аҡса ла түләмәйләр беҙгә. Беҙ шул хәҙер тырышып бөтөн сараларҙа гармунында ла, баянында ла уйнап, ҡубыҙында ла уйнап Хәҙисә Ғимрановна шулай йөрөй торғайныҡ. Һәм бына Хәҙисә Ғимрановна әйткәндәй, ошо күркәм юбилейығыҙ ысын күңелдән ҡотлайбыҙ, һаулыҡ, сәләмәтлек һеҙгә. Күмерселәр һарайында ойошторған түңәрәктәргә ул уҡытыусыларҙы ла йәлеп итәргә тырыша. Быны үҙенең хәтирәләре менән уртаҡлашҡанда Мөхәммәт Исҡужин исемендәге башланғыс башҡорт мәктәбенең директоры Әнисә Түләгәнова һөйләй. Һеҙ беҙҙең өсөн ысынлап та өлгөлө бер оло шәхес. Бөгөн һеҙ бәхетле, һеҙҙең менән беҙ ҙә бергә бәхетле. 1985 йылда Хаким Сираевич Азнабаев директор булғанында ошо гимназия әле уҡыу йорто интернат булараҡ ҡына ине. Мине лә эшкә Хаким Сираевич Салауат ҡалаһынан үҙе барып алып ҡайтып ошонда эшкә ҡушты бит инде. Шунан Хәҙисә Ғимрановна килеп керҙе лә кабинетҡа. Башланғыс кластарын уҡытып йөрөйөм бит инде. Һин башҡортмо? Башҡорт. Ә ниңә дворецҡа йөрөмәйһең әле беҙҙең түңәрәккә, ти бит инде. Хәҙисә Ғимран ҡыҙы менән танышыуы үҙе бер бәхет, тине үҙенең ҡотлауында Республика политехника лицейы директоры Рима Ғөбәйҙуллина. Мин Хәҙисә Ғимран ҡыҙын бик күп беләм тип әйтә алмайым, бик әҙ беләмдер. Но шул тиклем күп һүҙҙәр ишеткәнем бар һәм бына бәхетемә ирештем тип әйтәм, сөнки мин уның менән танышырға тура килде. Һәм шул тиклем менә, беләһегеҙме, ысын башҡорт ҡатындары менән танышыу ул үҙе оло ғүмер, оло бәхет, беләһегеҙме? Сөнки менә беҙгә, беҙ үҙебеҙ менә уже өлкән йәштә булһаҡ та, но беҙҙең шулай үрнәк булған апайларҙан беҙ, әлбиттә, үрнәк алабыҙ, әлбиттә, уларға оҡшарға тырышабыҙ, әлбиттә, менә алар беҙҙең өсөн маяк булып торалар. Аллаға шөкөр, ҙур рәхмәт һеҙгә, Хәҙисә Ғимран ҡыҙы, шуның өсөн. Хәҙисә Ғимран ҡыҙын ҡотлау өсөн уның ҡыҙы, ейәне һәм апаһының ҡыҙы киләләр. Иң изге теләктәрен шулай уҡ балалар яҙыусыһы Фәрзәнә Ғөбәйҙуллина еткерә. Ҡаланың башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары исеменән иң йылы һәм матур теләктәрен Гүзәл Назарова һәм Руша Солтанғолова әйтеп ишеттерәләр. Ҡотлауҙарҙан уҡыусылар ҙа ситтә ҡалмай. Үҙҙәренең матур сағыу сығыштарын бейеү, вокаль коллективтары һәм айырым башҡарыусылар бүләк итә. Шулай итеп, программаның бай эстәлекле булыуы, Хәҙисә Ғимран ҡыҙының тормош юлын күрһәтеүҙән тыш, уның башлаған эше дауам ителә тигәнде тағы ла иҫбатланы. Үҙенең юбилейын ошо аҙнала тағы ла бер яҡташыбыҙ, арҙаҡлы шәхес, шағирә Тамара Ғәниева билдәләне. Тантаналы сара Көйөргәҙе районында үтте. Ағымдағы йыл үҙенең юбилейын билдәле башҡорт шағирәһе Тамара Ғәниева билдәләне. Тамара Ғәниева 1951 йылдың 20 июнендә Көйөргәҙе районының Кинйәбай ауылында тыуып үҫә. Документтарҙа иһә уның тыуған көнө 25 ғинуарҙа тип яҙылған. Юбилей йылы иһә бигерәк тә айырыуса булып сыға. Ҡотлауҙарҙы ул ноябрҙә лә ҡабул итә. Ошо көндәрҙә уның 65 йыллығына арналған ижади кисә булып үтә. Баштан Павловка мәктәбендә фәнни-ғәмәли конференция һәм шиғыр уҡыусылар конкурсы ойошторола. Бәйге шарттары буйынса уҡыусылар үҙҙәре яҙған әҫәрҙәрен уҡый йәки Тамара Ғәниеваның шиғырҙарын уҡый. Юбилей кисәнең икенсе өлөшө Керәүле Илюшкина мәҙәниәт йортонда үтә. Яҙыусы менән осрашыу өсөн байтаҡ ҡунаҡтар йыйыла. Ауылдаштар, дуҫтар, хакимиәт вәкилдәре. Арҙаҡлы яҡташты хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов та тәбрикләне. Тамара апайысынан да һеҙҙе Көйөргәҙе халҡы исеменән ысын күңелебеҙҙән бөгөнгө матур тантаналы юбилейегеҙ менән ҡайнар ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Һеҙгә киләсәктә лә бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ теләйбеҙ, сөнки үҙегеҙҙең ҡәләмдәш дуҫтарығыҙ менән, үҙегеҙҙең яҡташтарығыҙ менән, үҙегеҙҙең уйлаған уйҙарығыҙҙың матур шиғырҙарығыҙҙы халҡыбыҙға уҡып ишеттереп, һөйләп беҙ шатланабыҙ. Юбилярға үҙҙәренең иң йылы теләктәрен мәғариф бүлеге начальнигы Лира Терегулова, ауыл биләмәһе советы башлығы Игорь Ворошилов, яҡын әхирәте Эльза Васильева, мәктәп директоры Софья Степанова, Азат хәҙрәт, яҙыусылар ойошмаһы рәйесе Кинйәғәли Абдуллин һәм башҡалар еткерҙеләр. Ҡәҙерле яҡташҡа иң изге һүҙҙәр арналды. Ҡотлауҙарҙан уҡыусылар һәм үҙешмәкәр ижади коллективтар ҙа ситтә ҡалманы. Үҙҙәренең шиғырҙарын, йырҙарын улар юбилярға бүләк итте. Тамара Ғәниева ҡунаҡтарға йылы теләктәре өсөн һәм уҡытыусыларға балаларҙа әҙәбиәткә һөйөү тәрбиәләүҙәре өсөн рәхмәтен белдерҙе. Йыйылыусыларға ул үҙенең шиғырҙарын да уҡып ишеттерҙе. Инәлеүле текләй тәҙрәләре, ятим Маңлайына гүя приговорһыҙ атырға тип көбәк төбәлгән. Шул көйөнсә арба юлдары ла, буралары серек ҡойолар, Лизаларҙың өйө, Толиктарҙың ҡапҡаларын ҡаҡмай тыйыла. Апаннари тиһәм, үсеккәндәй һыртын бора. Бынау кем өйө ҡышлау һуғандары, алмағасы муйылы ҡорайышҡан ҡышлау һуғандары шул көйө бер ҡапҡаға яулыҡ бәйләгәндәр, таҫмаланған һуғылып елдәргә эте лә юҡ, ауыл өнһөҙ илап, йәшен һөртә минең иңдәрҙә. Ошо көндө фәнни-ғәмәли конференцияла һәм шиғыр уҡыусылар конкурсында ҡатнашыусыларҙы бүләкләү булды. Уҡыусыларҙың Тамара Ғәниева тормошо һәм ижады тураһында әҙерләгән эҙләнеү эштәре лайыҡлы баһаланды. Шағирә ҡулынан улар маҡтау грамоталары һәм иҫтәлекле бүләктәр алды. Күмертау ҡалаһында милли мәҙәниәттәр байрамы үтте. Сара Башҡортостан халыҡтары программаһын ғәмәлләштереү сиктәрендә ойошторола. Фестивалдә бар жанрҙар ҙа күрһәтелә. Концерт программаны Байымбәт этно-рок төркөмө асты. Мәҙәниәттә был сағыштырмаса яңы йүнәлеш. Ул халыҡ музыкаһы элементтары менән рокты берләштерә. Шулай ҙа Күгәрсен районында ярайһы матур коллектив төҙөй алғандар. Баһалама комиссия һәм тамашасылар кинәнеп инструменталь башҡарыуҙы тыңланы. Төркөм солисы Рәсих Садыҡовтың ҡумыҙҙа уйнауы ла ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Ошондай талантлы башҡарыусыларҙы йыя ла Дуҫлыҡ бәйләме милли мәҙәниәттәр фестивале. Шулай итеп был юлы ла Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгендә Башҡортостандың көньяғынан иң яҡшы коллективтар йыйылды. Был гала-концертты вокаль, хореография йәки фольклор коллективтарҙың аҙаҡы 2 йыл ижадына йомғаҡ яһау тип атап була. Ничего не случилось, нам ветер дал крылья, нам не страшна высота любая, любая высота. Фестиваль программаһы төрлө яҡлы һәм Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың мәҙәниәтен сағылдыра. Бында төрлө телдәрҙә эстрада һәм халыҡ йырҙарын ишетергә була. Заманса йәки халыҡ бейеүҙәрен һөйөүселәр ҙә яңы номерҙар күрә ала. Бар фестивалдә ҡатнашыусылар төрлө кимәлдәге конкурстарҙа еңеү яулаусылар. Шуға бындай осрашыуҙар сәхнә оҫталарына тәжрибә уртаҡлашырға ярҙам итә. Брейн-ринг уйындары дауам итә. Балалар ижад үҙәгендә бер нисә профессиональ уҡыу йорттары студенттары интеллектуаль алыштарҙа осрашты. Финалда студенттар лигаһында 3 команда: Өфө дәүләт авиация техник университеты, Тау колледжы һәм медицина колледжы. Ойоштороусылар һүҙенән һорауҙар алдағы йылдарҙан айырыла. Улар видео һорауҙар менән тулыландырыла. Тәүге уйында Тау һәм медицина колледждары командалары осраша. Бында Тау колледжы студенттары 5-0 иҫәбе менән еңеү яулай. Икенсе уйында УГАТУ командаһы менән алышта ҡатмарлыраҡ була. Шулай ҙа еңеү Тау колледжында. Икенсе урында УГАТУ командаһы, өсөнсөлә медицина колледжы. Ошо көндө брейн-ринг интеллектуаль уйындарҙың абсолют чемпионы исеме өсөн көрәш бара. Студенттар лигаһында еңеүсе Тау колледжы командаһы, мәктәп лигаһы еңеүселәре 10-нсы мәктәп командаһы менән осрашты. Суперфинал шулай уҡ 5 дөрөҫ яуапҡа тиклем бара. Был уйында Тау колледжы студенттары чемпионлыҡ исемен ала. Еңеүселәргә хакимиәт башлығы кубогы тапшырыла һәм бар призерҙарға аҡсалата бүләк бирелә. Сираттағы уйын киләһе йылда үтәсәк. Ошо аҙнала яҙыусылар ойошмаһы 20 йыллығын билдәләне. Ошайҡанлы ҡәләм оҫталары менән түңәрәк өҫтәл үтте. Һәм Рассвет мәҙәниәт йортонда әҙәби музыкаль байрам ойошторолдо. Үҙенең 20 йыллыҡ юбилейын Күмертау яҙыусылар ойошмаһы билдәләне. Тап ошо йылдар эсендә ҡала халҡын үҙҙәренең ижады менән талантлы шағирҙар һәм яҙыусылар ҡыуандыра. Бөгөн улар әҙәби музыкаль байрамда ҡотлауҙар ҡабул итә. Кисәлә ойошма башында кемдәр торғанын, шағир һәм яҙыусыларҙың ижади юлын иҫкә алдылар һәм 2 тиҫтә йылдар эсендә эшкә йомғаҡ яһалды. Беҙ 20 йыллыҡ ойошманың юбилейын арыу ғына күрһәткестәр менән ҡаршылайбыҙ. Сөнки мына ошо 20 йыл эсендә беҙҙең ойошма ағзалары ярҙамында 89 китап сығарҙыҡ. Шуның эсендә инде 4 бик ҙур ҡалын ғына йыйынтыҡтар. Шуның эсендә 19 китап республиканский издательский китапта сығарылды. Ну, яҡынса әйткәндә, йыл һайын бер китап беҙҙең Уфала республика издательствосында сыға, нәшриәтендә. Был инде насар һөҙөмтә түгел беҙҙең өсөн, сөнки беҙҙең муниципальный ойошма шул беҙҙең яҙыусыларҙа бит унда күптән күп түгел, 30-ға яҡын ағза беҙҙең ойошманың. Ул хәтле менән китап сығарыу беҙ уйлайбыҙ инде насар һөҙөмтә түгел тип. Менә быйылғы йыл беҙҙең юбилей йылында 7 китап сығарҙыҡ, шуның берәүһе Уфала сыҡты. Күмертау яҙыусылар ойошмаһы 1996 йылда Күмертау моңдары әҙәби берекмә нигеҙендә барлыҡҡа килә. Берекмә менән Салауат Кәримов етәкселек итә. Бөгөн ул Башҡортостан Республика яҙыусылар ойошмаһы ағзаһы, Башҡортостан уҡытыусыһы журналының баш мөхәррире, директоры. Ул ваҡытта Салауат Ғайса улы Ильич юлы гәзите баш мөхәрриренең урынбаҫары була. Бөгөн Күмертау ойошмаһы берҙән-бер республика яҙыусылар ойошмаһының филиалы булып ҡалды, ти ул. Мин бөгөн яҙыусылар ойошмаһын ихлас күңелдән ҙур мәртәбәле дата менән ҡотлайым. Минең өсөн ул бигерәк тә яҡын, сөнки ошо яҙыусылар ойошмаһының башланғысында минең дә үҙемдең дә эшем булыу менән мин ғорурланам. Мин 30 йыл элек мин ошо берекмә булараҡ, әҙәби берекмә булараҡ мин ойоштороп ебәргәйнем. Мына шунан һуң 10 йыл, 11 йылдан һуң ул яҙыусылар ойошмаһы ошо берекмә нигеҙендә барлыҡҡа килде. Шуға күрә мин үҙемдең ижадташ дуҫтарым менән яңынан осрашып, уларҙы ҡотларға яҙыусылар, республика яҙыусылар исеме килеүе менән ныҡ шатмын. Мин уларҙы ҡотлайым. Киләсәктә лә ижади уңыштар, ғаиләләрендә бөтәһе лә һәйбәт булһын һәм әле ижади емештәре, китаптары күренеп торһон. Яҙыусылар ойошмаһы барлыҡҡа килеүе менән эште шағира Зөбәржәт Йәнбирҙин етәкләй. 2001 йылдан алып бөгөнгә тиклем берекмәнең яуаплы сәркәтибе Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостан Республикаһының яҙыусылар ойошмаһы ағзаһы Кинйәғәли Абдуллин. Уның менән бар йылдар буйы иңгә-иң фекерҙәштәре эшләп килә. Улар иҫәбендә Закир Әҡбәров. Ижад йылдары осоронда уның 9 китабы республиканың китап нәшриәтендә баҫтырыла. Закир Насыр улы татар телендә яҙа. Тап туған телдә яҙғанда бар уйҙарҙы теүәл еткереп була, ти ул. Бөгөн ул ҡәләмдәштәрен ветерандар ойошмаһы исеменән тәбрикләне һәм үҙенең бер әҫәрен уҡып ишеттерҙе. Үҙе тигеҙ, үҙе шума, 10 шәмдәге, 100 шәме, масайып түбәнгә ҡарай болот йортның түшәме. Аста иҙән, ул да тигеҙ, ул да түгел кескенә, ауыр бурысын башҡара, тик масаймай һис кенә. Ауыр булмай ниндәй булсын, көн-төн таптап йөрөйләр, тантаналар булып тора, изә басып бейейләр, көн аралаш банкетлары, атна сайын юбилей, түшәм тигәнгә сүз ҡушты. Мин даһи, син плебей, бигерәк ауыр шул тормошоң, ҡыҙғанам сине һаман. Туҡтале иҙәнеңә, кем аҡыллы, кем наҙан, бер нәрсәгә төшөнмәймен. Масайылмысың ниҙән, асҡы яғы түшәм булса, өҫкө яғы иҙән, иҙән түшәм, түшәм иҙән. Донъя ҙа шулай ҡат-ҡат, аҫтан ҡарап соҡланалар, өҫтән йөрөйләр таптап. Тәжрибәле яҙыусылар менән бергә тәүге ышаныслы аҙымдарын Клик йәштәр ижади берекмә яһай. Китап баҫтырылыу менән тәү булып китапханаға эләгә. Шулай булғас, йыш осраҡта тап китапханасылар беренсе тәнҡитсе булалар ҙа. Беҙҙең яҙыусылар ойошмаһы менән маҡсаттарыбыҙ һәм бурыстарыбыҙ бер, ти үҙәкләштерелгән китапханалар системаһы директоры Әлфиә Шамиғолова. Нас с ними связывают такие темы, как читатель, слово, книга. Мы часто встречаемся в наших библиотеках, проводим самые различные мероприятия. И это не случайно, потому что книга, вновь вышедшая в свет, сначала приходит к нам в библиотеку, и отсюда она начинает свой путь в жизнь. И от нас зависит, найдет ли эта книга своего истинного и преданного читателя. Еще раз вам успехов, вдохновения и как можно больше хороших книг. Был көндө сәхнәнән байтаҡ ҡотлауҙар ағылды. Рассвет мәҙәниәт йорто залында яҙыусылар, шағирҙар, әҙәби һүҙ һөйөүселәр, мәктәп уҡыусылары йыйылды. Яҙыусылар ҡаланың мәҙәни тормошона индергән өлөшөн баһалап бөткөһөҙ, тип билдәләне үҙенең сығышында мәҙәниәт идаралығы начальнигы Татьяна Лихачева. Ойошма Күмертау ҡалаһы һәм Көйөргәҙе районының ҡәләм оҫталарын берләштереүенә күрә, тәбрикләү өсөн күршеләр ҙә килә. Мы по праву можем гордиться, что творческим ядром вашего коллектива является плеяда талантливых поэтов, прозаиков и драматургов, ярких самобытных мастеров художественного слова, которых питала и возрастила Кюргазинская земля. От всей души желаем вам крепкого здоровья, вдохновения, реализации новых творческих идей, успешной и плодотворной работы, счастья вам, процветания и благоприятных перспектив. Глава администрации, с уважением, Ахадев Дашев. Үҙҙәренең иң сағыу сығыштарын шулай уҡ үҙешмәкәр артистар бүләк итте. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.